Павлов Матвей Петрович 1909 сыллаахха төрөөбүтэ. Кини холкуоска тутууга үлэлээбитэ уонна сылгыһытын үлэлии сылдьыбыта. Онтон Бүлүүчээн кыыһын кэргэн ылан үс оҕолонон дьиэ туттан Куокунуга сылгыһытынан эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Ол үлэлии сырыттаҕына сэрии буолан кинини бастакы ыҥырыкка сэриигэ 41 сыллаахха сэриигэ барбыта. Бу туруктарынан сатыы барбыттара. Ол баран немецтэри кыайан хотон баран аны Дьоппуон сэриитигэр сылдьыбыта. Онно сылдьан Дьоппуон сэриитин кыайан баран 46 сыллаахха дьэ эргиллэн дойдутугар кэлбитэ. Биһиги кини сэриигэ барыан үөрүү суох этибит, онтон кэлбитин иннэ биир оҕоломмуппут, оҕоломмуттара. Онон түөрт бырааттыыларбыт. Биһиги ийэбит өлөн, аҕабытыгар түөрт буолан хаалбыппыт, түөрт оҕону улаатыннартаан, үлэһит оҥортоон, дьиэлээн-уоттаан, барыбытыгар дьиэ тутаттаан биэрбитэ ыал буолбут кэннэ. Онтон Сойбохой Куорэстээх куокуну хоппуостар холбоспутун иннинэ аҕам тутууга үлэлии сылдьыбыта. Ол тутууга үлэлээн Тойбохойунан, Кириэстээҕинэн уопсай дьиэлэри ыал олоро дьиэтинэн тутаттаабыттара. Ыраас Саха сириттэн ыҥырыллан кэлбитин, Аҕа дойду иннигэр андаҕаргын биэрбитиҥ. Байкал эбэм кэтэҕэр бары күүскүн түммүтүҥ, тулуурдаахтык үөрэнэр туйгун байыас эн этиҥ. Автомаккын ылагын арахсарбыт дьэ кэллэ, эдэр чэгиэн атаһым, этэр тылбын иһиллээ Көҥүл үтүө дойдугун көмүскэһэ бараары саха уола саа туттуҥ, самнан биэрбэт саргылан. Хааны тохпут сиэхситтээн, хааны хаанынан иэстэһэр, кыырыктаахтык кыргыһан, кыайан-хотон эргийэр. Кыайыыны уһансыбыт хос эһээбитигэр Павлов Матвей Петровичка сиргэ тиийэ сүгүрүйэбит, эйигиннэн биһиги киэн туттабыт!